tal, gente? ¿Cómo están? Espero que estén muy bien. Hoy vamos a probar Resident Evil 4 Chainsaw Demon. Vamos en historia y partida nueva. September 30th, 1998. It's a day I'll never forget. The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella. Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky. I was asked later to join a top-secret government program. Not that I had a choice. The training, punishing missions, nearly killed me. But at least I kept my mind off everything. If I could just forget what happened that night. The pain, even for a second. This time, it can be different. It has to. Bueno, sinceramente, Resident Evil 2, todo resumido. Y esto, no sé, creo que no lo voy a leer. Bueno, vamos a iniciar el juego. Se ve todo muy bien. Aquí andamos en Españita, se supone. Tenemos que buscar a un policía que se perdió. How far could he have gone? Qué asco, está muerto. Con la M nos agachamos. Y vamos a esta cabañita. Casita humilde. Mucha madera. Y todo está insucio. Anyone home? No, hombre, qué sucio. Hombre, todas las paredes pintadas. Hasta el fin viviremos contigo. No temeremos. Está bien. Vamos a ver qué hay aquí. Ah, mira, un viejito. Oh, Señor del mar, protege nuestras almas. Sorry to barge in like this. Perdón por la intrusión. Y no, creo que sí estuvo aquí. This is Ahí agarramos la llave del that's carro. good. Mira, un That caldito. stinks. Hay una rata. El Hey. policía. Está morido. I read you. What's your situation? Y
no, y capturaron al otro. What the hell's going on? Hay que escapar, hay que escapar. Uy, What was that? What? This What? just keeps getting worse. sigamos. ¡Agarradlo! ¡Detrás de ti! ¡Imbécil! Ya me vieron. Corre, corre. Por acá. Sí, no importa. Bruce, this is Condor 1. Hunnigan here. What's your sit rep? The President's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village. Our intel was correct then. Well done. Need a location on a nearby lake. She may have been taken there. Copy that. I'll see what I can find. Hurry up. Something's happened to the people here. My escorts are... Ay, no, ya viene por acá. Gotta go. Talk later. I'll let myself out. Cobardes. Sigamos por acá. Puente con ketchup. Ay, el top bottom. No se puede guardar. Pesetas. Muere. Trampa de oso. Damn it. Bobo, ¿no? Ah, una cabeza. Uy, a ver. ¿Dónde estás? Ven. Creo que ya no lo voy a poder salir. Vamos a ver Puedes aquí. correr, pero no te puedes esconder. Una hierbita. Uy, hay alguien ahí. Ah.
You gotta be kidding me. Your lucky day. Oh, nice. Uy, ya sonó la campana, qué bien. Al fin. La campana. Hay que obedecerla. Él nos invoca. Where's everyone going? Bingo? Sí, sí lo dijo. Esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado y dejen un like. Sería todo. Adiós.